Thangthang isi 2023 arni ningkan kimi pacheton ponsi ketun kedang mate han an ketun kachepate pon. Lasonsi han an ketun along ason amung lake son pho do. Kimung, kangthu kangmoi, kalangdang lapen hanthor ahan. Lasonsi han an ketun along kachepatedun 19 group do. 19 group along pen kechengsi anong-e kachepalongdun lake korte bangke thom group. Lapen hini along-e chepalongdun lake Sarkiri Teron, Rongtabor group lapen kethom adeng chepalongdun lake Jirpi bangke thom group atum pensi chepahai pon. Dillai pen Sarkiri Teron report, News 18 Diphu. Jo de. Apor ati ma. 2 ghonta ta. Ha? Thang kechumi labangso ateng pensi la members kami connect. Jo de. Apor ati ma. 2 ghonta ta. Ha?